Koj kwv mus seb yog muaj twg nyiam kuv ces tuaj tham kuv no. Ua li los? Koj tsis tau mus txwv? Tau. Txwv koj seb pawg qas lug no ni. Txwv cov txwv koj xwb ho tsis hais tas tas tsis tau muaj tus hlub yus na. Yog tau muaj tus hlub no ces, yog tau muaj tus hlub no ces cov phooj ywg na, nej tas tus no tsis tau muaj tus hlub no nyob kis nws li twg xav tas tham nws no ces tua na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, ces hnub no kuv coj nej sawv daws tuaj ntoj ncig saib teb chaws yom. Hnub no kuv tuaj txog hauv lub teb chaws no ces kuv coj nej tuaj saib na, teb chaws no nplij siav siav na, nplij siav siav ces hnub no wb tuaj ces hmoov tsis zoo thiab ces nees ho los los thiab nej cov phooj ywg yom. Ces nej los saib kuv zaj video no ces thov nej pab like tiv tas thiab pab nias lub đăng ký thiab pab caum kuv nej cov phooj ywg na. Ua tsaug ntau ntau nej os. Hnub no ces kuv coj nej tuaj saib teb chaws na. Ob tug luag tsis peb ke mus mog. Ua ke no, mej ntshai tsam mej tus hlub pum tas mej nrug kuv ke mej tus hlub tas tsam mej a. Mej mus tus hlub tau ob tug tas ob tug. Mej mus yawg tau ob tug. Mus ces qha tau mus no tsis mus ces kuv qha cov phooj ywg tuaj tham nej lawm. Mus yawg no ces tu sab lawm cov phooj ywg lauj, tsis los tham li los. Kuv nyob nrag ua. Yog. Tus txog pem me lub teb chaws no nplij sab cuag li dua lub teb chaws li, tsis zoo li nrag peb ua li, pem nrag peb nplij tseem huam huam tsam tsam pob xwb. Tus txog pem me no nplij sab cuag dua lub teb chaws li. Me pem no tas peb me tuaj cog lam peb tuaj tsis tau ua yub a. Cov phooj ywg na, kuv di txwv lwg ntau kawg. Twb cov no ces lawv di txwv lwg na, ub hluas nkauj di txwv lwg pem na. Ub hluas nkauj coob kawg na, txoog thiab. Ub, hluas nkauj coob kawg. Ub, me di txwv lwg lom zem kawg os. Me ho coob hab los. Tuaj thaij me di txwv lwg ntsis na. Tuaj thaij me di txwv lwg. Txwv lwg tus. Ub, tuaj thaij me di txwv lwg ntsis. Di txwv lwg los? Tuaj saib me di txwv lwg ua li cas ne. Yog tus ho, tus pim no saib tsis Hmoob no, yog tus cov Hmoob coob mus no. Tuas nrag, tuas nrag tus tsis Hmoob, tus. Ob, cov no tsis yog ib tug yus li. Tsis yog nyiam mas nyiam tab mas tsis yog tus kom yus kov kam yus paub li. Yog. Lub nyiam khaum tsaa no xwb, cem kab, nyiam zoo nraug tiag ne. Laug tag lawm os. Nyiam kiag zoo zoo nraug no ces. Tas cov txiv lwm no de suav thaum mus rau twg lawm? Cov txiv lwm no mus Xeem Las los? Thaum tus nyuag hov, thaj yam twg cov, yog ib tug neeg kiag thov thaum tus xwb. Yog, sub yog tus txog pem no hab. Li yog tsis muaj puj ne. Yog tsis muaj puj kuv muaj ne. Yog kawg. Hnav nruab hnub, hnav nruab hnub hnav tsis los. Cov no nyem tau yog ib tug li os, cov no puav leej yog tseem hluas tag nrho ho. Pab hu mas, nej cov twg pab hu nkaus, pab hu ib zaug nkaus. Pab hu ib zaug nkaus. Ib zaug nkaus 100 nyaj. Thov xwb mas. Pab thov, pab hu ib zaug tso. Nim no thov yus tas ob yog nyuam thov peb li txiv lwm nraig ib tug Hmoob tus tais peb thaum kuv tseem hluas li no, nim no kuv laug li no ne no xwb. Txaj muag tsam. Lub nqa tom ub no los. Nyob kis ne mej nyob mej tsis ua YouTube hos. Nyob kis ne ces, nyob kis ne mej tuaj, mej saib, mej pum mej tas hauv mas. Kuv lub YouTube tas sau ua Hmoob lub neej no. Hmoob lub neej no. Hmoob lub neej no. Tsis yog Hmoob koob meej, Hmoob lub neej no. Ib chim ces mej tawm, ib chim tsaus ntuj xwb ces mej tawm mas. Yog no tau kawg mas. Ib yam tas, yam kuv tseem hais tas luag nyam saib yus ces yus txawm ua nab tuag yuav laj cuag cuam los luag saib ho. Luag tsis nyam saib ces yus txawm ua tej nam civ zam qaug zog luag tsis xav saib, yog luag xav saib ces yus txawm ua tus dog dias luag tuaj saib os. Yog. Luag hnav ces yog mej hnav zoo zoo es mej cov puj hab puj ces luag xav saib mej cov tsoov xwb, luag tsis saib tus Hmoob, luag saib mej cov tsoov xwb os. Nyob zoo tsis zoo na? Zoo mas. Zoo mas. Koj kwv mus seb yog muaj twg nyiam kuv ces tuaj tham kuv no. Ua li los? Koj tsis tau mus txwv? Txwv koj seb pw qas lus no ni. Txwv cov txwv koj xwb ho tsis hais tas yog tsis tau muaj tus hlub yus na. Yog tau muaj tus hlub no ces, yog tau muaj tus hlub no ces cov phooj ywg na, nej tas tus no tsis tau muaj tus hlub no nyob kis nej tig xav tas tham nws no ces tua na. Os, yog li ko ntsis tas kuv muaj tso saum no hais tias tsis muaj tus hlub no, lawv hu maiv tuaj coob coob, lawv tuaj ntshav koj, thaum ntawd koj muaj tus hlub no yog ua. Tus hlub mus tsev, mus zus los? Xaus xaus nyis mas kuv tsuas thaij me ntsis li xwb ne hos. Txaj muag dab tsi, tsis txaj muag li. Me twb yog hais zoo zoo xwb ne, me yuav hais phem qhov twg ne. Tsuas tus txiv no tuaj ne tawv tawv los zes los ho. Kuv yuav mus ua li hais zoo zoo xwb os. Kuv mus nram no ntsis kuv mus lawm tas tig thov tig tuaj tsham peb na. Ob peb hnub me tus txiv lwm ces me tas ua zaam kuv tuaj me pab kuv hu ib zaj nkauj lauj. Ib hnub twg hnub twg me tuaj tuaj xwb los tej hnub me tsis tuaj. Li mas. Li cas? Ua li mas. Tej thaum kuv tuaj ces kuv tuaj ntxub ntxub, thaum me rov mus noj su ces me thaum npam chiv ces me pab me ua zaam tuaj pab hu nkauj. Kuv tuaj ntxub thaum me rov mus noj su ces me tuaj me li mam hnab qhov dua tuaj hu nkauj ne. Li ntawd. Hnub twg kuv tuaj ces kuv mam tas yuav thaaj tuaj pub me. Me cov no me tsis yog ua tas ib hnub ib hnub xwb, me ua ib lub ib lub hlis los? Ob tug ntiag hais, tas kuv tuaj thaij me, me mam tau kuv mus no kuv yuav pab qab sib lus rau me cov no. Kuv yuav ib pab qab sib zog me cov lus, cov lus faib me cov. Tas ho. Mus mas. Hnub no kuv tuaj thaij puab cov nkauj cov muam no, ces txiv lwm no yom, cov txiv lwm no yog Nyab Laj li na, Nyab Laj li ces mus ntiag mas. Kuv thaij cov muam no txiv lwm no cov phooj ywg na, ces kuv tuaj thaij puab li no xwb ces kuv rov qab mus lawm na, ces lwm hnub hais tias yog muaj sij hawm no kuv mam rov tuaj thaij dua cov nkauj cov muam no rau nej saib os. Yog hnub no ces nws los thiab tsam no lig sij hawm lawm thiab na yom, ces Kuv yuav rov mus tsev na, kuv rov mus tsev ces kuv thaij li no xwb na, ces txog nram no ces kuv yuav coj cov muam txog nram no ces kuv yuav yuav ob peb pob qhob noom pub rau puab cov muam puab no no na. Ces cov phooj ywg na, nyob ces kuv tuaj thaij puab ces kuv hais tias nws nyob peb Hmoob, nws nyob rooj teb los, hais tias ua yus deev yus num los yuav tau mas lawv dag lawv num los tau ne, tab sis cov nkauj muam no moog ua hais tias pab nyab laj de cov xws li no, kuv twb xyov kuv noj qab noog puab cov muam no saib ib hnub puab tau npaum li cas nyiaj, kuv txawm tsis nco noog thiab ne cov phooj ywg yom. Ces txog no ces kuv rov los ne yom, ces muaj tus muam no nrog kuv los txog nram no ces kuv yuav ob peb pob qhob noom rau tias pub rau puab no ne yom, ces kuv ho li, kuv rov los rau nram kev no lawm. Ces kuv tuaj kuv noj qab noog tias puab pab nyab laj de ib hnub xws li npaum li cas no ne cov phooj ywg. Cov phooj ywg na, txog ntawm no ces ho lub cov me nyuam no yom, cov me nyuam no tias qheb xov tooj nrov nrov yom, qheb xov tooj nrov nrov ces kuv muab kaw lawm na, kuv thiaj muab kaw ces thiaj li tsis hnov na yom. Tias yog tsis kaw ces cov xov tooj tias nrov nrov hais tias cov nyag nyob hauv ces thiab kuv xav xav kuv thiaj li muab kaw na, kuv muab kaw kom hais tias tsis nrov lawm na yom. Ces kuv txog ntawm no ces kuv yeej cav pem os, cav pem tab sis yog hais tias yog qheb nrov ces cov nyag, cov nyuag qheb mais nrov nrov ces yuav nyob hauv na, ces kuv thiaj li muab ntu no kaw lawm, kuv muab ntu no kaw lawm nej txhob xav li cas na yom. Nej cov phooj ywg xav li cas na, ces ntawm no yog kuv yuav pob qhob noom no pub rau cov nkauj cov muam thiab cov phooj ywg no na. Ces nej sawv daws pab cawm cawm ua ntu qhov zus los no los kuv ua tsaug nej cov phooj ywg na yom. Ntawm no ces kuv tuaj thaij thaij lawv ib zaug ces tsis muaj dab tsi, kuv yuav ua kuv koob meej hais tias pub rau cov nkauj cov muam thiab cov nkauj cov muam thiaj tas ib tug Hmoob tuaj thaij thaij peb los tuaj yuav tau ob peb ib hnab kev lias thiab ob peb tug kev lias pub rau peb no yom. Ntawd yog kuv yuav kev lias na, kuv yuav kev lias pub rau cov nkauj cov muam thiab puab ua tsheb hnub num sab sab ces kuv yuav tias ob peb ob pob kev lias pub rau lawv, lawv los noj yom. Phooj ywg, txawm peb ua neej nyob rau twg los yeej khwv khwv ib yam ne cov phooj ywg na, ces kuv thiaj nqa hnab no pub rau cov nkauj cov muam puab ne yom. Sawv daws yog phooj ywg nkauj yog muam ces qhov twg twb yog ib yam, peb Hmoob tub Hmoob tsa ces ua num tsheb hnub sab sab ces ho yuav pub rau puab, puab noj ne yom. Ua li los nyaj yus pub rau lawv los lawv twb yeej ua yus tsaug xwb na. Kuv qhov no ces kuv muab rau ob tug, tus twg twb tsis kam txais ne yom, tus twg twb tsis kam txais li ces cheem koj cheem kuv ne yom, cheem koj cheem kuv ces kuv hais tias txais kag mas no yom, tsis kam txais kuv pob qhob noom no no na. Ho tus muam no xyov xav li cas thiab tsis kam txais na, ces cheem cheem koj cheem cheem kuv tias koj txais kuv txais no tsis muaj tus kam txais pob qhob noom no li na. Ces ntshe xav lawv tias lawv txaj muag no los cas na, lawv txaj muag txais thiab no na. Ces txog no ces kuv cia mus tsev na cov phooj ywg na, ces ua li no xwb na. Suab nqa mus tom mus loos lawm, suab li ntsis qo no, suab li ntsis suab nqa lawm tom mus loos, suab nqa tom ub lawm no. Cov phooj ywg, hnub no ces kuv coj nej mus ntoj ncig ua si ib hnub yom. Ncig ua si ib hnub ces tsam no thiab yuav tsaus ntuj ces wb los mus tsev na cov phooj ywg na. Ces kuv zaj video ces kuv yuav tso xaus li no na cov phooj ywg na. Ces kuv ua tsaug ntau nej cov phooj ywg caum kuv ua ntu qhov hnub nim no ces kuv zaj video ces kuv tso xaus li no na. Peb mam sib ntsib dua lwm txoj video na cov phooj ywg na. Nyob zoo nej os, peb mam sib ntsib dua lwm txoj, pab like tas pub rau kuv os.